turabasavye musenge mu miryango, niyo nyishu. Musenge mu miryango, dusenge kuko gusenga bituzanira byinshi. Uretse ko n'Imana nayo yavuze iti mu Burundi niho niburiye ihema ryanje, niho njanye icumbi ryanje. Bidutuma twebwe noneho iyo Mana duhaguruka tukayumvira, tukayakiriza yombi, tukayisenga, nta kindi dusaba, tukayisenga mu miryango, tugasenga kuko mu miryango, umuryango utunganye igihugu kiratunganye. Bamwe bose mu mutekano nabo baca batunganira. Dusenge. Gusenga ntibivuga yuko wewe uri gusenga ngo kugira ngo abandi bakubone ku cyumweru canke wa mungoya, sivyo. Ni gusenga wewe kuko Imana iri muri wewe. Imana mu mwubakanye irimwo, imurimwo. Imana mu bana irimwo. Wewe gusa encadre mukora muri famille, uri père de la famille canke uri mama, niwumvisha abo muri kumwe ko mukwiye gusenga Imana yanyu barimwo. Muganire nayo harya mu ndwi, muganire n'Imana yawe iminsi ndwi, uganira n'Imana yawe. Gusenga si ngombwa uba wicaye ahantu nk'aha. Gusenga waba muri dushe, waba wikoreye inkwi, waba uri gusenya, waba uri kuvoma, waba uri mu muduga, waba uri igihe cyose muba muri kumwe n'Imana yawe. Yisenga ubonye akanya, senga. Noneho wigishe no mu muryango wawe, musenge. Muriko muranyumvaga yemwe? Muriko muranyumva? Gusenga si ibintu by'amafyeri. Gusenga si amanota muriko murarondera. Gusenga no kwiyubaka. Gusenga no kubaka umuryango. Gusenga no kubaka igihugu. Gusenga amaherezo no kugororoka imbere y'Imana, bimwe Imana idusaba. None kubera iki woreka gusenga kandi wumva amaherezo ari meza? Ko gusenga gutegura amaherezo meza ku muntu. Harya mu muryango turiko turavuga, abasenga bo basanzwe babizi. Buriya nta bantu basenga nyagusenga bagira ingorane mu muryango, ntabo. Nahagira uwucira urutekereje wambwire ko mbeshe. Abantu basenga nyagusenga mu muryango nta ngorane zishobora kubamo.